business is blooming in Búðardalur. On the west coast of Iceland, inhabitants of 790 people are enjoying their time on this insignificant place on the planet. The women take together the hay, the men drive the machines. Menn eru nú bara vitilegi með gleru, skal við segja þér. Nei, það eru ekki. Skuggi, komdu! Komdu! Þeir eru ekki gröndvöldur fyrir búin eins og þegar manni sem er búin að vera í þessum kannski 35 ár, þá er kannski ekki gröndvöldur fyrir aðröfum að taka við því. Ég bý nú eiginlega einn með móður minn, en svo að ég tvo stráka. Og hvað ætlarðu síðan að gera þér út um stöðum? Ég! Það eru að taka við að pappa. Ég held áfram með að ég fyrir ekki á hausinn eða fyrir á hausinn, þá fyrir ég bara á hausinn. Það eru eins og fjandi styrður að labba. Þannig að ég var 18 ára þegar þessi mynd var tekin. Var konu eftir laun, sko. Ellir yfirinn, sko. En það var samt að halda vel á, sko, eigið ekki sem að segja í óþarfa. Margir bændur skulda, mikið og ég tíu hvernig það er allt borgað. Og bændur fá aldrei nóg mikið því að millileiðin tekur svo óbúslega mikið sem að bændur frá fyrir afuru sínar. Halló, góðan daginn. Það bara fóðurkostnaðurinn og gífurlegur. Þannig að við erum að senda hellingi sláturum. Ef við sættum okkur við að lifa eins og við lifðum fyrir 60 árum síðan, þá væri það alveg hægt. Bara, þetta var náttúrulega bara sjálfsþurftarbúskapur í gamla daga. Þetta er fyrirtæki í dag.